oturunca çöküyor şurası. Kaldırmaya çalış bir. Dur ben şunu tutayım. Dur biraz bir. Şu yandaki şeyi çek. Ay, ay. Şurası işte çöküyor. Şuraya şu uç kısmı çöküyor abi. Neresi kırık bilmiyoruz. Şurası mı kırık? Sanırım şu kırık, evet. Ya da şu oraları da göster. Şu. Aynen bunlar yüzünden. Şunlar sağlam.